Hi guys, welcome to By Review. Today I'll be assembling and reviewing Zetaplus C1. 皆さん By Review ようこそ。今日は Zetaplus C1 を作っていきたいと思います。So this is one of the old, they call it the old kit. これ皆さん旧キットと呼んでいるものになりますが、So it's a 1 to 144 scale.MSZ-006 C1 144分の1のスケールですね。はい。で、so there are several kinds of Zeta Plus, and this is one of the basic ones. I don't know if I should say basic, but it's one of the, what's the word? This is the one I'm familiar with the most. で、Zeta Plus知ってる方もいると思うんですけど、本当にいろんな種類があって、で、これはその中の一番知られているものじゃないかなと私は勝手に思ってます。で、その後いろいろテスト機カラータイプとか本当にいろいろ出てるんですけど、これが BB センスとかでもね、一番最初に出たやつなので、一番ベーシックかなと思っています。And this is one of the old ones. Like I said, it's an old kit. It was produced, it went on sale in 1988. I don't know if you can see it.はい、これ旧キットっていう名前の通り88年のものなんですけど、中古で買うことができました。はい。Okay. So, and the reason why I bought this is that you can transform it into Wave Rider mode, and that's very important for me. これ本当に買ってる理由の一つがね、Wave Rider に変形可能ということで、僕基本的にはウェーブライダーに変形可能なゼータ関連しか買っていません。はい、and please be careful because all the photos are painted. で、これ、僕本当に子供の頃とか気づかなかったんですけど、写真は全部塗装してあるということなので、中身は全然違いますよっていうことになります。はい。では、作っていきましょう。Let's make it.はい。で、旧キットはね、こんな感じの中身になってます。So this is the inside of the old kits. There's this cardboard box. I don't know if I should say cardboard. It's the thick paper. And here are the runners. 1, 2, 3, 4 bags. でランナーがね、4袋分と、で、これ僕中古で買ったんで、多分おそらくここホッチキスの穴があるんですけど、これで多分止められてたんでしょうね。I think I got this used. Well, it's not really used, but it was owned by someone before previously, and I bought it at a recycle shop. So that's why there's a hole and there's a hole. So I think it was actually probably.held like this in the beginning. Okay, and there are some デカールがね、これデカールかな、シールかな、後で見てみましょう。売上カードとかがね、入ってるのはすごいな。標準価格1000円。今本当にガンプラ皆さん転売屋とかね、超プレミア値とかで売ってるんですけど、昔のものは手に入らないのでね、仕方ないとは思うんですけど、1000円だったものが今ではもう本当に数千円するのが当たり前の時代になってしまいました。So this was actually sold for 1,000 yen back in 1988, but nowadays it's really hard to find the ones that's not built yet. So nowadays you could probably find this at least like 2,000 yen or 3,000 yen, which is about $20 or $30. Okay, and here's the manual.Wow, it's turning yellow because it's old. もう88年のものなのでね、ちょっと変色してちょっと黄色くなってますね。僕はこっちの方が重要なので作れれば大丈夫なんで、こっちが変色してなければいいかなって思います。はい。じゃあ、作っていきましょう。ここにね、ガンダムセンチネルの詳
紹介とかも入ってます。で、ゼータプラスのね、背景とか。So it talks about the history and the background of Zetaplus。で、またこれね、はい、接着剤が必要なものに気をつけてやっていきたいと思います。So the arrows represent the ones that you need to put the glue, super glue, and the dashed line, dashed arrow is the one you don't put the glue. Okay. Alright, so let's start making them. I don't know what my cat is doing. Okay, so I finished assembling Zetaplus. 組み立て終わりました。And let me go over some things that I thought that you should be careful with if you're going to make this too. いくつかね、皆さんももしこれを作るのであれば気をつけた方がいいかなっていう点をいくつかお伝えしていきたいと思います。で、まず一つ目が、the first thing is、this one was much easier than the Zeta Gundam that I made before. This one, the 1 to 100 scale. で、以前作った100分の1ゼータに比べて楽でした。で、その理由の一つが、今回接着する箇所がかなり少なかったんですね。And the reason why it was easier was because、the parts that I had to use glue was much less than the Zeta Gundam. For example、if you look at the manual で説明書を見ていただければわかるかと思うんですけど、この接着するところとしないところ。And the solid arrow is the one you're supposed to glue, and the dashed arrow is the one you don't glue. And as you can see, the most of it is dashed arrow, whereas it was、solid arrow in Zeta Gundam. で、ゼータでは基本的にこういうパーツ全部ほぼ全部接着してくださいというものだったんですけど、今回ゼータプラス結構
接着必要なかったんですよね。なのでかなり作りやすかったと思います。Okay, so some things that I thought you should be careful was, let's see. 作りながら気をつけた方がいいかなと思った箇所がいくつかあったんですけど、ここですね。So this part. So as you can see, it says you're not supposed to glue, and you're supposed to glue only the tip of the wing binder. で、このウィングバインダーの周りが点線になっていて、端だけここ接着って書いてあるんですけど、これ最初僕接着しなかったらここがパカパカ開いちゃったんですね。So I didn't glue it first, but this part kept opening. I don't know if you can see it or not. It's really hard to see. Let's see. Can't really get it out. So I don't know if you can see. This part kept opening up, and this wing was about to come out. で、ここ接着してなければ、ここはパカパカ開いてしまって、このウィングがね、結構外れそうだったんですよね。なので、ここ接着って書いてなかったんですけど、僕は接着しました。その時に気をつけた方がいいのが、このウィングが動かなくなると困るので、そこだけお気をつけください。So I glued it, but please be careful that you don't glue too much because this wing needs to be moving. はい。なので、まずそこが1点ということですね。はい。で、他には、let's see the next one. Oops. で、どこだったかな。ここですね。So this one. So they don't really tell you what order to put the parts in. で、not only this part, but all the other parts too. どの順番でどっちが先とかあまりこれ書いてないんですけど、それを間違えちゃうと困ることになります。ちょっと考えればわかるよって言われてしまうかもしれないんですけど、you might say you should be able to tell, but I couldn't tell at the time. And like, for example, this part, I put these three together first, and I couldn't put the same because this was covering up the parts. So please be careful. You're supposed to put this one in first, and then this part. 例えばここの場所どの順番でつけると思わなくて、僕左から順番に作っていくんだと思って、これを入れて、これを閉じちゃったんですね。で、その閉じた後にこれを入れなきゃいけないというのに気がついて、これ外したんですけど、そういうのがちょこちょことありました。なので順番とかは結構気をつけながらね、見ながら左から順番にやっていくんじゃなくて、全体を見てどの順番なのかなっていうのを決めた方がいいと思います。So don't do it from left to right, but please be careful, pay attention to all the parts in the picture and see which one goes in first. で、あとはlet's see. I can't remember which parts, but one of the blue ones, to close the parts together, I used this. で、どれだったかごめんなさい。今ちょっと覚えてなかったんですけど、多分この辺の胸のね、確かボディパーツだったと思うんですけど、ちょっと閉じるときに、これでね、ガシーンと締めようかなと思ったら、ちょっとパーツが壊れそうになってたものがあったんですよね。はい。なので、その無理やり力を込めてやらないようにというのを気をつけてください。So please be careful not to put too much power because the parts might break. They're only plastic.
で、そうですね、ここだ、あと、this part. So, when you're assembling the chest parts, so this part says use glue, but I put the glue on first, and when I tried to push it in, it was very tight and it wouldn't go in. And as I was trying to put it in, I think the glue got dry and I couldn't push it in anymore. So this part, maybe you don't need to put glue. It was very tight, so maybe you don't need to use glue. で、ここの部分、接着と書いてあるんですけど、乗り付けて入れようとしたらすごくきつくて、全然入らなくて、で、頑張って入れようとしてたんですけど、多分、その頑張ってる間に接着剤が乾いてしまって、もう動かなくなってしまったんですね。で、結構奥までいけたからいいかなとは思ってるんですけど、ここの部分は接着剤使わなくてもいいかもしれないです。まずなしで一回やってみて、スカスカだったら使おうかな。全体的にそうだと思いますね。とりあえず一回、まず接着剤なしで入れてみて、で、スカスカだったら接着剤を使うというのがおすすめだと思います。So, any other parts too, you should try to put them together without glue first, and then if it's too loose, then you should use glue, and if it's too tight, then you don't need to use the glue. はい。Okay, let's see. Any other ones?で、これ前回ゼータで学んだんですけど、ここのね、後ろの。So I learned it from making this Zeta last time. このスタビライザー、糊で最後、ここの部分くっつ。So you use the glue to put them together. And I learned it from Zeta last time, but make sure you do it straight and don't let it go until it's dry. で、前回ゼータの時に、僕これまっすぐじゃない状態でこれくっついちゃったんですよね。ちょっと微妙に右に曲がっちゃってるんですけど、I don't know if you can tell, but yes, here we go. It's tilted to the right. で、これ右に曲がっちゃってるんで、ぜひ皆さんは糊でつけるものはまっすぐかどうかっていうのをお気をつけください。はい。で、あと、そうですね、このスマートガン、作るときに、ここかな。ちょっとここの部分が長くなって太くなって細くなってっていうのがあったんで、本当にそこで切っていいのかどうかっていうのを迷ってしまって、で僕切らずに残しておいて、で、後で組み立てるときに、やっぱり必要ないんだなと思って切ったんですけど、そういうのを気をつけてください。This part was sticking out and it was thick at first and then it got thin and then got thick again. So I wasn't sure where to cut it. So I cut the thin part, and later on I found out that you don't actually need it, so I cut it off from the edge of the parts. But sometimes you really have to be careful because some parts you shouldn't cut out, like this part, right? You're supposed to keep this. So make sure that you know where to cut it, and if you're not sure, please, you should leave it until you assemble it later. はい。で、気をつける点はそのぐらいだったかと思います。I think that's all you should be careful with. And let's transform it into Wave Rider mode. はい。というわけで、じゃあ Wave Rider に変形させていきたいと思います。OK。はい。では、行っていきましょう。So first you take off the head. Wow, take off the head. That's different from Zeta. ゼータはね、頭を取るということなかったんですけど、ゼータプラスは取るみたいです。で、push up. Let's take off this too. はい、書いてなかったんですけどね。これも外しておきましょう。Okay, so take off the head and lift up the chest part. はい、というわけで、胸部分を開きますと。ここ確かカチッて思ってですね。I think this part is, I think it's, I don't want to break it. I think there was, there you go. So there is a hole and the part goes in. So I want to make sure that I don't break it. はい。で、これで頭部を上げますと。はい。
で、胸パーツを外す。なんかゼータは外すというのはなかったんですけど、ゼータプラスは外すパーツが結構ありますね。So, when I was transforming Zeta Gundam, you actually didn't take off any parts, but Zeta Plus, I guess you are going to take them off. So, take off the head and take off the chest. はい。Okay, number 2. Turn the arms inside with the wing binders. はい。ウィングバインダーごとこれを中に曲げていくという作業ですね。Okay. はい。こんな感じでしょうか。Okay. はい。で、中に曲げていきます。はい。Okay. And backpack tail stabulator lifted up to up. はい。これを lift this up. And fold the hip parts inside. はい。腰山を折りたためますと。で、この部品を含め左右の足を90度に回転させて足を開く。90度上に回転させる。ここの写真見ると90 degrees upward, you turn it like I don't want to break it, so I'll make sure to do it slowly. 90度曲げる。どこ曲げる？ここですよね。I think this part goes to the side. 本当に。Is it gonna go? I don't want to break it. ここが曲がるということで、ちょっとずつやっていきたいと思います。I think I'm doing it right. はい。こんな感じね。I think that did it. So you turn the legs 90 degrees outside. はい。もうやっぱゼータと全然変形がね、違いますね。It's very different from Zeta. この90度を曲げるっていうのはゼータにはなかったことなんでね。はい。I'm sorry, I want to go back and tell you guys about assembling first. ちょっといくつか組み立ての気になったのあったんで、ごめんなさい。ちょっと先にそっちをもう一回言わせてください。There were some parts I thought you should put in first. I think they were telling you to put the arms in first, but I think you should put the backpack on first. これ、腕を先につけて、後ろのね、テールステビレーターとかね、バックパックを作るって書いてあったんですけど、これ多分逆の方がやりやすいと思います。I think you should do number 11, backpack systems first, and then go back and do the arms. 先にバックパックやって腕をやった方が作りやすいんじゃないかなと思いました。はい。なので、ね、次に作る人はこっちを先にやってから腕に行くっていうのをやってみてください。はい。Okay. Let's go on. So I turn it 90 degrees out. And it says 膝から下の部分を90度下側に回転させます。And it says turn膝から下をまた90度下側。どういうことだ？ Did I do this wrong? こういうことか。間違えてた。I did it wrong. So you're supposed to turn this leg 90 degrees and then
turn the leg 90 degrees. Oh wow, so I did everything wrong. So wow, let me turn him back. 全く逆に180度やっちゃいましたね。Wow. So I did the 90 degrees out wrong. You're supposed to turn only the entire leg first, and then turn the. はい、ちょっと let me turn it back first. はい。So it's back to where it's supposed to be. はい。ちょっと最初の状態に戻しました。で、you're supposed to turn this blue part. So turn the entire leg 90 degrees. Like this. You should be able to see the blue parts from the bottom. こうやってね、足全体を曲げなきゃいけないということだったんですけど、すいません。膝から下を曲げちゃいました。Okay.So, でこれ曲げたらこの青いパーツが見えるようになるはずです。So if you turn the entire leg, this is what happens. And you should be able to see the blue parts. はい。ちょっと。はい。こういう感じにね。So this is how it's supposed to look like. Okay.And then you're supposed to turn from the knees down 90 degrees this way. はい。で、これを今度はまた逆に負けちゃったかな。下側に回転させる。合ってるよね。Yes, I think that's right. Okay. So turn the leg 90 degrees. Hi. Okay, so that's how it's supposed to be. Okay, and then 膝の関節部を矢印用に動かし折り曲げます。Okay, so turn the knees. で、さっきやらなかったんですけど、I'm skipping a lot of stuff. I should pay more attention. Okay, so you're supposed to turn this to the front. Okay. はい。で、you're supposed to fold the knees and turn it like this. はい。で、also open and turn the foot. Wow. やっぱりかっこいいですね。This is so cool. I love Zeta. はい。こういう感じになっていくと思います。はい。これ、ここまで曲げた方がいいのかな？ちょっとわかんないんですけど。はい。まっすぐに、とりあえずまっすぐにしておきましょうか。Maybe I'll keep it straight for now. Okay. And turn the legs 90 degrees. Lift this up. Turn the leg. Close it. And close this. Close this. But it looks... did I do this right? I guess you're supposed to open it more. Okay, so I'll do that. And maybe you're supposed to bring it. Is that supposed to go into this part? There is a... So there is a hole at the tip of blue, and there is a ball on the wing. So maybe I'm supposed to put this in right
here if it's gonna go in. Is it gonna go in? 入るんですかね? Is it supposed to go in? Can't tell. 入れるとは書いてないから、とりあえず一番前まで持ってきましょうか。It doesn't say to put it in, so I'll just maybe just turn it all the way to the front. Okay, like this. はい、もうかなり上まで持ってきました。So I brought the leg all the way up. And I'll do the same on this side too. Turn it. And こっちも入んないのかな? Is it supposed to go in? I can't tell. まあ入らないみたいなので、とりあえずこんな感じで。やっぱり入んないよね。はい。という感じで、まあ折りたたんでいきました。OK。はい。で、これを、はい。Okay, I think that's how it's supposed to be. Right. Okay, and step 6. So bring the stabulator to the back. I guess the entire thing. Entire thing or just the front? Can't tell. I guess. Do I bring back the entire thing? 足がちょっとやっぱ開く。ここが最後まで行くんですかね。I can't tell how far it's supposed. It looks like. これが I think you're supposed to. So that if I keep this up, then that's how far it's supposed to go. So maybe this is how far it's supposed to go. Right? But it looks like it's more down, so I'll open this and push it in. はい、さっき一回上げたんですけど、so I lift the back parts up, but to push this down, I open it up again. Okay, I hope that's right. I hope it's the way it's supposed to be. Okay. はい。で、スタビライザーはまあ、maybe about this angle. はい。こういう感じになるんじゃないでしょうか。Okay. で、多分おそらくこれでボディは完成だと思うんですけど、I think this is it for the body. Okay. And you're supposed to put the smart gun. これがもう本当にゼータプラスかっこいいですよね。ゼータには今ないんですけど。So this is not. So this is one of the unique weapons of Zetaplus. はい。で、これにまずハンドルを収納して、はい。これがですね。で、これを最後に裏につけて、So I'll put this guy in right here. I hope it goes in. There you go. ちょっと結構 It's kind of hard, but you gotta push it in. 結構きつめにね、
押すんでしょうかね。はい、はい、はい、いた。わーい。いやー、やっぱかっこいい。ゼータプラスはかっこいいですね。で、やっぱこの僕配色すごい好きです。グレーの。wow. I like it. I love Zetaplus. 本当に、そうですね。ゼータもゼータプラスもかっこいいですね。はい。というわけで、こんな感じなんですけど、まあ本当に、いわゆるこれ旧キットなわけなんですけど、So these are considered to be the old kits、that require glue. で、接着剤が必要な旧キットっていうわけなんですけど、全然かっこいいですよね。僕、最初どうなることかなと思ったんですけど、いや、本当にこれデザインした人たちもう日本の誇りだと思っていいと思います。So Gundam is、one of the amazing cultures of Japan. Wow, this is just amazing. で、やっぱりゼータが85年、so Zeta Gundam, this one, the 1 to 100 scale, came out in 1985, and this came out in 1988. So in 3 years, even within just only 3 years, it's gotten much, much, much better. Everything is much better. Transforming, the design, assembling. で、こっちのゼータ85年発売で、こっちが88年で3年間なんですけど、もうたった3年でかなりもうデザインも作り方も素晴らしくなってますね。で、こっちは結構もう接着剤する場所たくさん多くて、ポロポロとか壊れたりするのがちょっと怖かったんですけど、こっちはそういう失敗がほとんどなかったです。Wow. OK. というわけで、今回はゼータプラスの組み立てとレビューでした。So, that was the assembling and the reviewing of Zetaplus. This, wow. もう何回も wow. I keep saying wow, but it's cool. I like this. はい。で、まあね、こういう感じに楽しめることが、やっぱ人間の想像力ってすごいですよね。世界のベストセラーとも言われて聖書では、人は神の似せて作られて想像力を持ってるってキリスト教の人たちは言ってますけど、いや、本当にもう想像力、人間の想像力はすごいなと思います。So, Christians say that、God made people in His image and people can create things, but wow, the creativity is just amazing. はい。というわけで、ゼータプラスのレビューでした。So that was the review. Please、subscribe and leave some comments, questions, anything. And I'll be reviewing more Zeta and more toys, more food, more cultures from Japan. 皆さんチャンネル登録お願いします。今後も日本の文化とかおもちゃ、食べ物、いろんなものをね、バイリンガルにレビューしていきたいと思います。Thank you very much. Bye bye.